Masay sonang, masay torang, di naro tuhatai, pardi surgo di bor ini, Roma muji Tuhatai. Jesus Tuhan tanau roh, Jesus Tuhan tanau roh. Barita naudini Yesus Kristus mangihuton nabadia Lukas. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Augustus. Iko suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilango parjolo mai uju di gonggomi si Kirenius tano Syria. Jadi borhak masa sude asa disurati ganub tubona ni pinasana. Borhak manang si Joseph na sia Galilea sian Nazaret. Nakot tuluat Judea tuhutani si Daud na margoar Betlehem. Ala siapa para jala margani si Daud ibana. Pasurato dirina rabdoho si Maria orwanai naung gabi-gabian. Jadi dina di sini nasida go ma ari hanguluan ditubuhom ma anak buah bajuna di borhos ma di peako ma tubagasa panggagatan ala suadong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong mamarborngi di ladang na di sini akka permahan mengingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida. Jala marsinodang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabi mabiar si tutuma. Alai didok suru-suruan ima tu nasida. Unang mabiar hamu. Ay barita halalas ni roha godang dohu buat tuhamuna. Para saulian ni sadok bangsoy. Ay nong tubu do dihamu sabar nginod di hutan di si Daud si paluay. Ima Kristus Tuhani. Omma partinada dihamu. Poso-poso do dapotom muna. Nabi norhos pia di panggagatan. Jala to puma adong dongan ni suru-suruani. Torop akka parangan perbanu gijang. Dipuji nasida do debata maddo. Hasanga puma di debata di gijang. Da mema di tanoon dia kajolma halomoani. Damang denang situan na torop na pinarsangapa di bagasan guarni Kristus. Ganu palinitangihon niyan edde pamukaodeng. Biasana manang somalla pitor marsisir doi bulu. Tarlumubi ma bolo didehon akka na malo maredde. Jala dihutop poti maredde manang uning-uningan asing. Marsahala ma atong bigiyon edde. Yang gosoraku na maredde sinakaning. Rahu orang do tabu bigiyon ni si pareon. Ala hurang tope diakka solmisasi na. Dohot diakka ketukan na. Susudak muse dang dihuton uning-uningan manang poti maredde. Alayati besongone. Dibaga salas ni roha do ni edehon edeodeng. Dibaga sabalga ni roha do ni edehon edeodeng. Damang dahinang situan na torop na pinarsangapan. Ra hurang marsaringar do edeodeng di luat tabiate. Alani corona may sudi. Hamuna dang merdai natal sangobason. Sahira na sutada ari rea natal. Akka si solho pe siap pangratuan na si debe. Sopola torop na murang. Bagasnya karua sipe sumber gaba-gaba. Tanga dong be lapu-lapu diskom itu pibe. Manang hau natal pe. Hira na hurang ringgas do iba muse. Manaok akka si saokon. Songon inang mabay ko bang layang. Laho manomu-nomu natalon. Di gereja beda. So dileho betik itu kada danaki laho pacocor ayak-ayak na si dabi. Marderama, marpuisi, doh manortor. Hurang jiwu, hurang 2000 na. Hurang day ni natal taonon. Sudi alani corona may tahe.
mabaw romay. Kaum maholso na hinolsohon ni torop halak di bagasan natal sangobason. Damang dainang sa luhut tita, akadongan niba na di pangaraktuan na suboy mula tuhuta nabi. Songoni akanataring di huta. Takas tatangihon na kaning hata ni suru-suruani itu akka parmahan. Unang mabiyar hamu ay bari talas ni roha godang dohu buat tuhamuna parsaulian ni sadok bangsoy. Enunga tubuh di hamu sabornginon di huta ni si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Hata nasia suru-suruani unang mabiyar hamu molo pinabolak manang pinararak lapatan na marlapatan may unak kamu holsoan unang bossaro hamu unang madelit unang marsa rohamuna marlas roha bulum mahamu sa luhut ay sabornginon nunga tubuh si paluay dihita ima Kristus Tuhani. Kamang dainang si Tuan na torop na pinarsangapan si Joseph dohot orwan na si Maria tung masay marlas ni roha si tutu majalo pasu-pasu na subbulun na subbalga tiki parsorang ni poso-posoy ati pesuada ingana parmianan alay di barani dorbia manang pinahad do ati pesuada gobar manang salimut manang madar alay hola borhos manang lapisada dangadong tataring parapian suada ikaw bangun-bangun lumubi muse suadong si solho madulo hola piga-piga dorbia do diinganan hatuwani. Molo ni tay tudirita be namasa tu si Joseph dohot orwan na si Maria ra dang tu rohata laho majalo pakilala si songonon ala ni Leana porsukna dohot pugusna olo dora holso padelean na tubuh di roha alay anggo si Maria dohot si Joseph tutu si tutu do marlas ni roha majalo isude etakas do dinasida baga-baga ni debata marhiti akka suru-suruani poso-poso na sorangi ima anak si buah kaluaw ni portibido anak si buan persaulian ni sadok bangso damang dainak kita sa luhut na si Tuan na torop songsongoni do akka parmahan na jinupangan ni debata marhiti suru-suruani sangalongang dalam biar na sida mangida sangap ni sinodang ni debata na biduan ni suru-suruani tarsonggop na sida tarlumobi alanung nga tartudu manang modok na sida jala tung masailuja na sida marmahan sa tunga ari manipat alay halujan na sida muba may gabelas ni roha bulon ay porseado tutu na sida di hata ni suru-suruani naung tubuh do saborang ini si palua ima Kristus Tuhani. Damang dainang tutu siak kajol maut tabe marsa rohatta tarumubi ma ditiki koronaon natung masay liling sahito pabiar-biar hok kitabe gabi gudang do na hurang maripola akka ulaw ta isarana ulaw paradatan songsongoni ulaw parhuriaon marsa roha majalo na masa di natal sangobason lay siya kaporsyaon niyan ikot tumiru si Joseph doho si Maria hita sa luhut na majalo di baga salas ni roha hatutubo ni Jesus si paluai naing pwede baga sa situasi na bernit manang borat songsongoni akka parmahani naing peluja jala tertudu na si dabe alay pitor minarbo hinasida manangihon hata ni suru-suruani arsak si taonon na bernit halujaon pagabelas ni roha majakos si palua ni portibion ima Kristus Tuhani alani damang dainang ati pesongonon na masa ati pesongonon situasina tarlumubi ala ni koronaon ikototong do hita marlas ni roha jala ta puji madebata rab dohot akka suru-suruani hasanga pemadi debata di gicang dame maditanoon di akka jolma halomuani Gloria, Gloria in excelsis Deo. Selamat Natal ma dihita sa luhut na.